Bilten nouvel pour sa Merkredi le 14 Novanm. Bonswar. Nou a konmans avek bann gran tit. Lasanble Nasyonal in aprouv bidze pour Departman Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon pour en pti pe plis ki 64 milyon roupi. Mazorite manm Lasanble in vote pour tir 2.5 milyon roupi lo bidze total Lazans Lotorite Zone Endistriyel. En karantenn zanfan in benefisye avek kanpanny tes leker ki'n fer par klinik Dokter Moorthy an kolaborasyon avek MIOT International, en lopital renonmen dan Lenn. E Lakour Siprenm Sri Lanka i dir ki desizyon pour Prezidan dizoud Parlman e pour son Premye Minis i kont Konstitisyon. Nou al lo bann detay aprezan. Lasanble Nasyonal in aprouv bidze pour Departman Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon, DITC. Sa i en sonm en pti pe plis ki 64 milyon roupi. Letan zot ti pe diskit lo bann diferan alokasyon pour sa departman, parmi bann kestyon ki bann MNA ti demande, se ki pou fer desann pri telekominikasyon dan Sesel, ki enkli telefonn e osi pri internet. Lo sa size, Vis Prezidan Meritan, ki responsab sa departman ICT, in dir ki depi 2009, pri pour sa bann servis in desann de fason sibstansyel. Pri depi 2009 pour akse pour 1 GB lo fix avek mobile, i annan en gran diferans, en diferans 10 fwa. Nou pa anvi dir ki parey zot ti dir dan Lasanble avantyer ki nou fer antre pri kontrol. I pa dan nou koze ozordi, i pa dan nou DNA. Nou'n fer sorti ki nou bezwen amelyor lankadreman legal pour fer sa arive. Nou'n tonm dakor met plis lenfrastriktir, met bann Polisi ki neseser, e osi annan bann lenstans ki kot bann operater pa pe desarz zot responsabilite, oubyen zot pa pe tenir zot, onor zot kontra, ki regilater avek FTC e lezot lenstans dan pei i kapab deal avek zot e take them to task parey Lalwa i dir. Nou bezwen fer sir ki nou, nou pa kit okenn, nou pa eparny okenn zefor, me nou travay pour fer pri desann. Nou'n dir meyer keksoz pour fer pri desann, annan plis operater ki pou zwe rol dan sa laplenn kot i konsern telekominikasyon e sistenm lenformasyon modern. Dan son deliberasyon ozordi, Lasanble Nasyonal in osi diskit bidze diferan minister, departman ek lazans, e parmi bann ki zot bidze in ganny bokou kestyonnen, se Lotorite Zone Endistriyel ki annan en bidze 27.8 milyon roupi. Toudmenm, en mazorite manm Lasanble Nasyonal in tir 2.5 milyon roupi lo bidze total sa lazans. Rezon se ki Lotorite Zone Endistriyel pankor kapab kolekte 6.6 milyon roupi ki dimoun ki lwe zot propriyete i ankor dwa zot. Serten i lokater, i annan det ki dat depi 5 an pase, dapre Sef Egzekitif Lucy Athanasius. Lasanble in sizere ki Lotorite Zone Endistriyel i kolekte sa bann peyman an retar pour finans son bann aktivite. En karantenn zanfan az depi nesans ziska 15 an in ganny sans fer zot tes leker gratwit. Sa i form parti en kanpanny tes leker pour zanfan ki MIOT International, en lopital renonmen dan Lenn kot bokou Seselwa i al trete, pe organize an kolaborasyon avek klinik Dokter Moorthy. Sa tes in fer ozordi e pou kontinyen demen. Raphaël, aze 7 an, asiste par son paran, ti parmi bann premye pasyan pour fer son tes leker. Anfet, Raphaël i enn bann pasyan ki dokter e sirizyen kot lopital MIOT International in deza trete e menm sov son lavi. Raphaël ti annan zis 7 mwan letan dokter ti detekte en problenm grav avek son leker ki ti kapab fatal. Sete sirizyen pour zanfan, Dokter Robert Coelho, ki ti fer loperasyon pour sov son lavi an 2011. He came to us as a 7-month-old baby whom I had operated in the year 2011, and he was a blue baby. He had a condition called tetralogy of Fallot, and he has had surgery for that. Now he has come for a review. Son manman, ki pa'n oule koz devan kamera, i rakont parkour Raphaël letan i ti malad. Si nou pa ti ariv dan Lenn, mwens ki 2 semenn, Raphaël pa ti pou make it. Ler nou ti ariv dan Lenn, ti dir nou koumsa nou annan kekfwa zis 2 zour pour Raphaël viv. E Raphaël ti toultan ble, ble konpletman. E konman en manman, i pa ti fasil. Toulezour ti demann Bondye koumsa si i pou viv, oubyen swa demen i pe, krwar i pe dormi, Raphaël pa pe respire aswar. Mon kapab dir mersi Dokter Coelho pour kapab ed nou. E mon mersi mon fanmir e tou mon bann zanmi ki'n ed mwan pour kapab arive ozordi. MIOT International ki Chennai dan Lenn, i en lopital kot bokou Seselwa, adilt konman zanfan, i al trete. Son reprezantan, Msye Sathyamurthy, i dir ki sa lopital in fer plis ki 200 loperasyon lo bann zanfan Seselwa. This is absolutely free of cost program, camp. You know, the cardiology, when you go anywhere, they will definitely, they will charge you minimum $1,000. We are planning to come once in a 3 months once, we are planning to come other specialties like urology, cancer, and rheumatology, and, you know, other, any kind of diabetologies. Sa kanpanny tes leker gratwit pour bann zanfan i an partenarya avek klinik Dokter Murthy. Dokter Murthy Pillay li menm, i dir ki en loner pour ed sa bann zanfan akoz lasante i enportan. Mon vreman, konnen, apresye lo kote MIOT International pour vin isi pour fer sa camp. Mon dakor. E la nou konmanse ozordi, ki nou ganny en bon pe dimoun ki'n vin fer screening. I pa zis dimoun ki malad leker, I mean, marmay ki malad leker ki'n vin la. Bann marmay ki vreman ti bezwen screening osi, bann normal marmay ki bezwen screening, akoz screening i vreman enportan. Si ou war ki annan en problenm dan leker, la dan konmansman menm, ou kapab rectify li boner, ki ou pa bezwen al dan bann konplikasyon ki kapab arive apre. Petet annan paran ki pa ti okouran si en tel keksoz, eski zot kapab demen anmenn zot zanfan? Yeah, I mean, demen, plito, i ti ava zot call klinik, zis regard ek nou front desk, si i ava ok. Dokter Murthy in dir ki ansanm avek lopital MIOT International, zot pe anvizaze organiz plis sa bann tes gratwit pour diferan kondisyon medikal a lavenir. Depi ki in relanse, i annan en pti pe mwens ki 2000 dimoun ki'n anrezistre avek progranm Unemployment Relief Scheme oubyen URS, en progranm ki vize pour tir dimoun ki lo welfare e met zot dan lanplwa. Se Departman Lanplwa e Lazans Byennet Sosyal ki pe enplimant sa progranm. Progranm Employment Relief Scheme oubyen URS in relanse sa lannen e depi Zanvye ziska Oktob, in annan 1936 dimoun ki'n anrezistre avek sa progranm. Sa progranm ki administre par Departman Lanplwa e peyman fer par Lazans Byennet Sosyal, i annan pour bi retir dimoun ki pe depan lo welfare e met zot dan lanplwa e i target kat kategori dimoun. Sa i bann avek dezabilite me ki kapab travay, bann adikt ki lo metadonn, bann dimoun ki'n fini zot santans prizon e dimoun ki lo welfare. Dan sa 1936 dimoun ki'n anrezistre avek sa progranm, i annan 485 ladan ki bann zenn aze ant 15 a 24 an. Dan sa 360, nou annan nou 88 ki aze ant 15 a 24 an, ki zot osi zot in fini dan lanplwa. Nou annan 94 anplwayer prive ki'n anrezistre avek URS. E nou annan plis selman bann lorganizasyon gouvernmantal. Nou annan 13 an tou ki nou annan bann dimoun, bann partisipan ki aktiv laba pe travay. E bokou nou pou vwar zot plito parey dan bann administrasyon distrik. Kot la zot fer parey bann field technician, bann field work. I annan osi ki pe ed SNPA pour netway bann trail, pour, konmsi zot angaze plito avek bann travay ki, en pti pe bann travay kominoter, me nou annan osi bann ki fer bann lezot travay, byensir, ki la osi i ed zot pour devlop en skill. E atraver sa, i annan ki zot in fini secure employment atraver sa progranm. Madanm Dockley i dir ki i annan serten defi ki zot pe fer fas avek letan zot pe enplimant sa progranm. Sa bann target group, i pa vreman bann dimoun ki konmsi ki fasil pour dir, be, mon kor li a vini, i annan ki ou kor li vreman anvi travay, in vini, ou met li, i ganny, se sa pour nou, nou sa 360, in fasil pour zot antre dan louvraz, se bann dimoun ki vreman ti anvi travay. Me ou annan bann ki pa neseserman zot anvi travay, ousinon, i annan bann ki sa louvraz ki zot anvi fer, i pa neseserman ki zot annan sa kalifikasyon. Oubyen sa requirement ki sa drwa travay pe demande. So sa i fer li en pti pe difisil. E apre, fleksibilite osi, bokou zot anvi al lo casual. Selman zot pa pe konpran pour dir be casual, wi, i annan son lavantaz petet short term, me selman zot pa pe regard a long term bann benefis ki zot kapab gannyen. So sa en pti pe bann difikilte vreman ki nou fer fas avek sa bann kliyan. Madanm Doucly in osi fer resorti ki pour sa dernyen 6 mwan, zot in fer en legzersis kot zot in pas port a port dan senk distrik pour anrezistre bann dimoun ki pa pe travay. Sa legzersis in fer an Avril ziska Oktob. Nou'n al Corgat Estate, Mont Fleuri, Les Mamelles, Roche Caiman, Plaisance e Perseverance. E nou'n anrezistre nou en total 319 dimoun ki pa pe travay. E ziska la, lafen Oktob, dan sa 319 dimoun, 106 nou'n fini plase dan louvraz pe travay. Nou annan apepre 60 zot ki pa ankor ganny louvraz. E larestan i plito bann ki swa zot pe esper interview, nou'n ganny refer, zot pe esper interview, swa zot pe esper feedback interview, ouswa i annan bann ki zenn ki nou'n refer lo Skills Development Program. So nou, ler nou fer nou door to door, nou pa pe zis anrezistre dimoun pour travay. Nou osi fer zot vwar bann lezot loportinite, ouswa bann lezot progranm ki nou annan kot Minister Lanplwa. E sa i donn zot sans pour zot kapab, zot menm zot deside lekel progranm petet ki ale avek zot sitiasyon la pour le moman, e koumsa nou kapab anrezistre zot e nou asiste zot. Performans akademik zanfan, lekol vokasyonnel ek kontra sosyal i parmi bann size ki bann partisipan ti demann kestyon lo la dan miting piblik. Sa i premye miting lo Mahé ki Minister Ledikasyon i fer konman parti dezyenm tour miting rezyonal. Miting ti fer yer pour rezyon Was e sa ti fer dan sant kominoter Anse Boileau. Tenm pour dezyenm tour miting rezyonal i ledikasyon, en responsabilite partaze. Bann partisipan ki ti la ti ganny en kontrandi lo progre ki sa minister in fer lo bann konsern swivan premye tour miting piblik ki minis presedan, Minis Morgan, ti konmanse lannen pase. Kontra sosyal i enn parmi ki bann zofisye Minister Ledikasyon i dir pe ganny finalize e pou pare lannen prosenn pour paran sinyen. Lo kote sekirite lekol, sa pe ganny zere par bann manager sekirite ki veye kot lekol. E minister i annan plan donn formasyon bann gard sekirite pour kapab travay avek lekol. Rezilta zanfan lo nivo lekol primer ek segonder ti osi ganny devwale avek bann partisipan e zot ti donn zot reaksyon lo la. Sa statistik ki la, i montre en keksoz, me i annan en bout ki pa montre, i pa montre sa diferans, sa dekalaz ki sa bann ki pa pe aprann i pull back. So i pa donn nou sa vre picture. Mon vwar li koumsa. Bon, ki zot plan pour lo sa ki nou apel streaming, ki nou ti apel streaming dan lepase? Streaming, nou konmans, konmsi nou konmans separ marmay pour dapre zot abilite depi P5. Letan nou ariv S1, la osi, dapre zot abilite ki nou kapab met zot. Depi S1 ziska S5. Savedir rezilta ki'n ganny prezante la, par egzanp pour IGCSE la, IGCSE nou'n met li dapre son group ki ganny selekte pour IGCSE. Size lekol ekselans i enn ki bann paran in demann bokou kestyon lo la. E Minis pour Ledikasyon, Madanm Jeanne Siméon, in fer resorti ki Konsey Minis ti pran desizyon ki pa pou viab pour fer en tel lenvestisman akoz selman en pti group zanfan ki zwenn kriter pour al dan sa lekol. E aprezan, sak lekol pou ganny resours neseser pour kontinyen ankadre bann zanfan ki bon lo nivo akademik. I ti osi azoute ki priyorite gouvernman se pour fer en sant vokasyonnel Ile Soleil pour sa bann zanfan osi kapab fer en perse dan lavi. Nou konnen nou bezwen sa bann lakrem de lakrem anler laba, me real bezwen dan nou sistenm se anmas sa bann marmay ki pa pe fer byen akademikman, me ki annan, ki doue teknikman, vokasyonelman, build zot ledikasyon, sa bann marmay, e ler nou fer sa la, nou pou vwar ki nou bann lekol apre pou kapab kontinyen avek sa bann ki annan, ki pli doue akademikman. Semenn pase, miting ti fer Praslin ek La Digue. Sekreter Prensipal pour Ledikasyon Tersyer ek Devlopman Resours Imen, Dokter Linda Baralon, in dir ki sa bann konsern ki paran in met a zot latansyon pou ed zot ranforsi swivi lo bann diferan proze ki minister in konmans enplimante pour amelyor sistenm ledikasyon. Parey nou, nou met bokou stratezi devan, nou annan bokou plan, nou annan bokou polisi. Be anler par la, nou pa konsistan dan nou lenplimantasyon pour fer swivi, pour fer sir. E sirtou ler i ariv pour fer konnen nou bann stakeholders ki pe arive, e osi parey in ganny raise dan meeting la, bann konsekans ki arive. Parler ou pa pe vwar, ou krwar kekfwa ki nou pe fer keksoz, apre nou les arive. Be sa meeting la, nou bann lide pour dir paran i konsernen, e nou osi nou konsernen. E prezan nou, minister, nou annan sa responsabilite pour fer sa swivi, pour fer sir ki nou bann stratezi plan e pe ganny enplimante. E ki nou bann partner, nou, e sirtou nou bann etidyan kle, i ganny sa sipor, e lekol osi i ganny sa sipor pour fer sir ki pe arive. Ki nou pa zis koze, me zot war pour dir aksyon pe ganny fer. Prosen miting pou fer Vandredi dan sant konferans STC pour bann zabitan Cascade, Les Mamelles, Plaisance ek Roche Caiman. E nou reste dan domenn ledikasyon, kot en group dimoun ki vey zanfan lo Praslin pe swiv en formasyon lo devlopman zanfan e laprantisaz dan staz Petite Enfance. Se Lenstiti pour Devlopman Petite Enfance, IECD, ki'n organiz sa sesyon travay lo standar nasyonal, e sa pe ale pour 2 mwan. Bann dimoun ki vey zanfan, ouswa parey nou dir an Angle, bann childminders, ler zot anrezistre pour ganny license pour kapab vey zanfan, zot bezwen swiv en formasyon ki konpri plizyer standar ki Lenstiti pour Devlopman Petite Enfance i demande. Standar nasyonal i kouver lasante, proteksyon e drwa zanfan, lentegrasyon dan kominote e fanmir, nitrisyon, parmi plizyer. Sa enn sesyon ki bann partisipan lo Praslin ti pe swiv, ti konsern pre-aprantisaz e enteraksyon dan staz Petite Enfance. Bann partisipan ti ganny sans donn zot lopinyon e partaz zot konesans. Fasilitater sa sesyon, Madanm Patsy Francourt, i dir ki antou pou annan 10 training ki kouver standar nasyonal ki bann partisipan pou swiv. Zisteman, enn parmi sa 10 standar ki zot bezwen kouver i pre-aprantisaz, ki nou dir early learning an Angle. So, sa training i pou donn bann childminder bann bagaz, ki mannyer pou kapab fer bann pti aktivite ki pou ed zanfan devlope dan tou zot laspe, ki kouver laspe zot fine motor, gross motor, zot langaz e kominikasyon, pre-matematik. So, ler childminder i ganny bann bagaz, sa knowledge, konesans, bann resours ki kapab servi dan zot childminding, e pou ed zot fer ek bann zanfan, e ki kapab prepar bann zanfan pour lekol formel pli tar, ler nou ariv lakres. Partisipan i dir ki zot pe aprann bokou atraver bann sesyon, menm si serten keksoz zot ti deza konnen. An gro, pour tou sa ki nou'n vini pour le trwa sesyon, mwan li tre, tre enteresan. Akoz annan bann keksoz kekfwa ki nou ti krwar nou pe fer li byen, ki ler pe montre nou konmsi nou war ki i annan keksoz ki nou pe fer. I annan en pti keksoz ankor pour nou azout lo la, pour zot devlopman. Mon'n aprann bokou keksoz depi ler bann sesyon avan. E bokou keksoz mon pa ti konnen. Sesyon lo diferan standar nasyonal pour sa group partisipan i kontinyen e pou terminen lafen sa mwan, kot pli tar zot pou resevwar en sertifika. Sesel in perdi enn son bann erbalis pli renonmen, Msye Ferdinand Vidot. Msye Vidot ti ne e viv son zenn tan Takamaka, e sa bann letan i ti fer bokou zil parey Astove. Ler in sorti lo zil, i ti etabli li Val d'Or, Baie Lazare, kot laba i ti ganny later lo blok kot i ti plante. Anmenmtan, in devlop son pasyon erbalis, kot in akerir bokou konesans lo verti medisinal bann plant atraver diferan liv e bann vwayaz ki in fer. Avek sa konesans, bokou dimoun ti al kot li pour konsey e rod lafresisman. Son bann kliyan i pa'n zis Seselwa, me osi bann sorti dan lezot pei parey Litali, La Réunion ek Moris. Msye Vidot fek selebre son 85enm laniverser Dimans Larmistis, le 11 Novanm ki'n fek pase, Anfet, i ti ne 11 er bomaten le 11 Novanm 1933, e son manman ti apel li Ferdinand Haig Vidot, apre zeneral Franse Ferdinand Foch e Field Marshal Britanik Douglas Haig, ki ti siny larmistis le 11 Novanm 1918. Ganyan premye konpetisyon kiliner pour bann etidyan segonder Petit Chef i Joanne Barbé. Sa konpetisyon ki Lakademi Tourizm in organize, i annan pour bi ed bann etidyan segonder devlop zot abilite e lapresyasyon pour lakwizin. 11 etidyan sorti dan bann diferan lekol segonder lo Mahé, Praslin ek La Digue ti pe bataye pour ranport tit Petit Chef. En konpetisyon kiliner pa parey lezot. Sa 11 zenn chef ti annan swa ant senk pla pasta, sa ti spaghetti bolognese, bacon and cheese pasta bake, spaghetti carbonara, beef lasagne ek spicy cream chicken. Zot ti annan 2 erdtan pour fini prepar zot pla. Akoz nou pran pasta, pasta i quite challenging. Pa tou dimoun ki pou kapab kwi li byen. So nou dir sa loportinite pour nou teste zot knowledge lo ki mannyer pou kwi pasta. Si ou kwi li tro bokou, i pou vin an pat. E si ou kwi li tro pti gin letan, i pou vin tro red. So sa challenge la. Zengredyen prensipal ki tou le 11 zenn ti ganny demande pour servi ti pasta, fromaz ek diber. Sak sa bann zenn ti ganny led en etidyan premye lannen ki pe swiv kour lakwizin kot STA. Laplipar sa bann zenn chef ti satisfe avek pla ki zot ti'n gannyen pour kwi. Mon pe prepar pasta carbonara. Non, abitye fer pour mwan. Ki ou lekspektasyon? I ava sorti ase oke. Mon pe ekspekte mon fer byen. I'm definitely aiming for top three. Mon fer li konman en hobby. I pa really en keksoz ki mon ti a voudre fer dan apre. Mon ganny spicy creamy chicken pasta. Eski premye fwa ki ou pe al prepar keksoz koumsa? Wi. Ki kekfwa ki bout ki pli difisil? Pour le moman, nanryen. Mon konfidan. Apre ki zot ti'n fini prepar zot pla, bann manm ziri ki bann chef profesyonnel ti teste e grad sa bann pla. Pour bann manrmay ki basically zot pa'n zanmen fer lakwizin, e mon krwar zot premye fwa dan, krwar dir, en konpetisyon mazer pour zot. Mon vreman enpresyonnen pour lakalite travay, nivo travay ki zot in tire. E kekfwa ki bann kriter ki zot in gete ozordi pour zot swazir en ganyan? Nou pa pou kapab al an detay parey en konpetisyon mazer, be selman zis bann basic lo prezantasyon, gou, si zot annan en lide lo sa ki zot pe fer an zeneral. Ok, time's up. Apre 2 erdtan, etidyan segonder Beau Vallon, Joanne Barbé, ti sorti venker avek son pla bacon and cheese pasta bake. Menm si sa zenn chef ti bezwen rekonmans son pla apre 1 erdtan ki konpetisyon ti'n konmanse, i dir ki sa pa'n dekouraz li. Mon ti pe practice li tou le semenn, mon ti pe ganny led avek Chef Kevin kot North Home. La ki ou plan la, apre ki ou'n ganny sa konpetisyon? Mon pou kontinyen STA, mon pou al STA, letan mon fini lekol. Ok, ou'n toultan anvi pran en karyer dan lakwizin? Wi, mon annan en lentere ladan. Congratulations. Alex William, etidyan segonder Belonie, ti ranport trwazyenm plas, swivi par etidyan segonder Mont Fleuri, Rebecca Loze, dan dezyenm plas. STA i annan plan fer sa konpetisyon Petit Chef toulezan konman en aktivite lo kalandriye Festival Tourizm. Avan terminen, annou revwar gran tit sa bilten. Lasanble Nasyonal in aprouv bidze pour Departman Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon pour en pti pe plis ki 64 milyon roupi. Mazorite manm Lasanble in vote pour tir 2.5 milyon roupi lo bidze total Lazans Lotorite Zone Endistriyel. En karantenn zanfan in benefisye avek en kanpanny tes leker ki'n fer par Klinik Dokter Moorthy an kolaborasyon ek MIOT International, en lopital renonmen dan Lenn. E Lakour Siprem Sri Lanka i dir ki desizyon Prezidan disoud Parlman e pous son Premye Minis i kont Konstitisyon. Mersi pour swiv sa bilten la aswar e bonswar.